Muligelia kiunga chinsabire ni gotoko chaka nengwana yaba director gose abanyakirugo baba director korwa se factory sato factory ya Kiamukama factory ya Itumbe na factory ya Nyamate bakorawa amo no mokonyi omunyakirugo bwekiombe gya Kenya Tea Development Authority omuske omweno Mombasa abanyaka bagwesokia na gukwanira chinguma neliberereria nyakalikwane kiwakurwa se abalemi na babwatani ao igoro yekemaliye chae namono igoro yokobwatukwa we bonus ye chae yacherete ibirengo ebike kolengana n'ekingwana cy'abalemi kolengana n'aba director abo gusaba nyakiro gabo liwanyaka bagatana ebintu mbire binge byererete igoli elyo kogwa na nene muno nigo abanyaka bakuboli abalemi ko babalemereri na gutwara gosemeri buna amangana na onchireri ase amatukale bosyo abanyaka bakoraga anene muno ebitambukiro ao biribya nyataka bikwirira ogo chance kweli igoli elyo liechae gose bonus musuko moigoto ahande muskonde iwamu ekegusie gatanga engakinere ekene obolemi tobwate bogo fractuate musuko nabakanyora chinyanya chiamete chire chiro chinyinge anu musuko kanyora abachia chiamete lakini chiamete buya igo nabali tokoirere echiro kiagara echiro yaito igere Pakistan, Russia, Ukraine. All those places is konyo toko ni chaya ito mwa igwo mutinyo saba inja irane tense ekaro mangana getabe te makeiga elinde abantu ba Sudan bakana ngambali kogora chaya ito na even UK they stopped even buying our tea asenga mangana alia abete makeigo ntanya gukwana ga mwono igona le kubolia bali ba mintonyo abete muna yabete tabete gusiyoka so echiro yaito nja agenda nsake nande muna tokwana igana inu mahate Mombasa ntobwate stock of our teas there itaraguru igona le kubolia abana ba minta bali ba minto bagusiye ngima bechai bear with the way the situation is it digabo iterere echai mo basikoenda muchiko na chechai mo kuhundo ekiara no banganko na chole osimeke osene avocado osimeka it will take again 5 years tomenye nyumba ekiagara ekere tokonyole cha enke tokolete se factory ebintu mbire tokurukana fixed costs yani amadai ari togoboligwa buna kwa kane watchman kwa kane omokolie gas kwike gari enyo amabuta ebintu ebibado na ubikolete na ubigenderete nese factory ibe okonyora na power eroro gwiketumeke bona ekere tokonyore chae ko benke igo bono okonyora togutumia chibesi nyinge ande twarosie gentegeke toira nie chae ito ase factory ime ne tokonya abantu mari nyugo tubanya komisiriti atas which is not good eto bakani we echae bamanya ne biasara byarenge omwaka orengo omobe turatebe ni bad luck ekere minute bad luck igote minute nga igotige biasara one school no tebe school yeli abana mwako ya migo mugushike school yo do you cross it no you start it again ngabor tu start it via I can promise I can foresee if another disaster will not come this year we will make good money.